Bormá loi, Mog loi, baza bozum beggín loi ekkuwati tákibolla buli óre, añárattú sette yián asé. Añára de asé, muúmikká Bormá loi, endilla Bormá zetún baza bozum asé, ín loi ekkuwati tákibolla buli óre, añára yián sai. Tóile yiántu cécottú arekkán de asé point ore highlight goittó mone hoódde. Añáráre de asé, Bormaye de asé, yar age zulum goijjé, ehóno zulum goré de asé, muúntu zodi continue zulum goré de asé tákile, añárattú de asé ekkán legally, documentary, añárattú de asé evidence sára, añárattú ekkán dec asé, yiánolla buli óre, añáráre Bormaye deny goilleyó, añára to decór baire baire hono azibon tái no fariyum. Añára to hámaká decót zehetu ekkán asé, añára to decót za foribó. Assalamu alaikum. Onora ken asón? Toi aziya de asé, añára eçé házir óiyi de, añáráre de asé uggwá Bormaye zibá zulum goijjé, e din ibá falon goríbolla buli óre añára eçé beggín házir óiyi. Ehón aññí kissú conclusion ot zaiyóre kissú important point ore de asé highlight goríyum. Toi onora youth hísabe, onorattú de asé, e ziníc cán ore de asé, azibon de asé continue mone raká foribó. In future or mazé añára generation ottú ki gorá foribó de yián, añára zi hoitó sai, inore de asé, ekkán memory hísabe de asé, raká foribó. Number one, ek lombor or mazé aññí ziyán hoitó sair yián óilde, añáráre zulum gorér hoódde yián sóiyi. Yián de asé añára beggíne zani. Añáráre zulum gorér hoódde yián añára azibon añára de asé bad alóti de asé añáráre zulum gorér hoódde yián sóiyi. Ebong añára yián de asé face gorír, zulum ehóno goríbo. Tarár de asé ehón ze abostát asé, ehón tarár de asé ze lou samu asé, ibáre de asé base gorí sailé, taráttu ehón foijjonto añáráre de asé zulum goríbar ziyán de asé nozor asé, yián continue lagatar asé. Tar mani tará loi, añára loi, muúmikká Bormá decór mazé añára fúañrate tákon hoóde yiánor mazé, añára as a Muslim hísabe, añárattú ekkán ze dil asé, yián loi, taráttu ekkán ze añárar fóti de asé, Buddhist edde Muslim buli óre ekkán de asé, ziyán discrimination asé, yián de asé continue sustainable táibo de, yián dahá zar, etolla buli óre, añára youth ókkolottú sob somoi báfi za foribó, añárar future generation or abosta. Zodi añárattú Bormát táka óile, añárattú hon hon policy ókkolore de asé estemal gorí, hon hon law uore, hon hon ain kanun, ín beggúnore de asé mani soliyóre, ebong hon hon dhoilla de asé decór movement, ín ókkolore de asé track gorí, añárattú de asé solafira goríbolla, yián añára ki gorá foribó? Muazzur diya foribó. Toi yiántu overall hoitó saidde ki buli hoilé, añáráre Bormaye zulum gorédde yián sóiyi, ebong yián añára suffering gorír, muúmikká suffering gorír yián dahá zar. Toi yiánore de asé observe goríyóre, añárattú youth ókkolottú step lowa foribó. Yiánor kéttere, community r kéttere. Toi dutiyo lombore ziyán hoitó sair yián óilde, añára international community re ehóno yar ageyó añára ítarare bisar diyat así. Añára hoóidde ki, añáráre mare, dórer, zulum gorér, hoódde hotá iín añára international community re añára continue hoót así. Kintu e foijjonto añáráre, añáráttu zeddúr lager, héddur foijjonto añárár community re, international community ye zeddúr gorá foré héddur gorí di no fare. Tóile yiántu gorí di no failleyó, tobe añáráre zettóran goijjé, héttóran buli añára international community re de asé cúkuriya zanair. Tóile yiántu arekkán de asé añára international community ttu arekkán de asé, yar age ze tará añáráre help goijjé, héndilla muúmikká yó añárár community re international community ye sát dibo de yiánor mazé añára acá rakír. Toi tin lombore zeére ziyán añáttu hoitó mone hoór, yián óilde añáráre Bormaye de asé yar age zulum goijjé, toi zulum goilleyó añárar de asé, tarár loi añárar loi kúb hom gorí de asé accílam de yián ekkán itihas asé. Mani history mazé saite gele Borma musolman ar añára beggín ekkuwati basa bózun de asé, ekkuwati accílam. Toi ehóno añára Ruáingga, tuáñra añáráre de asé, tará añáráre zodi añáráre zulum goilleyó, añáráttu tarár fúañratte Bormá loi, Mog loi, baza bózun beggín loi ek fúañti tákibolla bóliyoré añáráttu sette yían asé. Añára de asé muúmikká Bormá loi, endilla Bormá zedún baza bózun asé, ín loi ek fúañrati tákibolla bóliyoré añára yían sai. Tóile yiántu cécottú arekkán de asé point ore highlight goittó mone hoódde. Añáráre de asé Bormaye de asé yar age zulum goijjé, ehóno zulum goré de asé, muúntu zodi continue zulum goré de tákile, añáráttu de asé ekkán legally documentary, añáráttu de asé evidence sára, añáráttu ekkán dec asé, yíanolla bóliyoré añáráre Bormaye deny goilleyó, añára to decór baire baire hono azibon tái no fariyum. Añáráttu hámaká decót zehétu ekkán asé, añáráttu decót za foribó, ebong añáráttu dec yían laibo, dec yíanor nagorik añáráttu ówa foribó. Zodi Bormá mazé ze community asé, ítara zodi continue añáráre zodi deny goré de tákile, añára decót gólibolla, yátoba decót zaibolla, dec yíanor nagorik óibolla, añáráttu zeto dhoilla torika ókkol asé, ín bebohár goríyoré añára decór mazé añára wafes, incáallah, eddin no eddin decót táiyoré añára deháiyum. Overall ziyán hoitó sai, yían óilde, añáráre zodi hono opportunity no de, añára opportunity loiyoré deháiyum. E óilde total añár speech. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.